Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Mi oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i naturalmente pa bosnan famianan tambe. Ya kaba nos ta mira dos hende, dos persona online ku ta Arroyo PG i Gilbert Espacia. Danki pa bosnan sintonia. M'a sinti bo falta siman pasá, Gilbert. Pero ya, nos ta atrobe. Tur kos bon. Awe nos ta na Delta 92.7 FM un biaha mas i awe 18 di novèmber 2021 nos programa Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe nos programa ta number 157. Programa number 157. Ok, pero bo hañ'ele, bo hañ'ele na den bo app toch tambe. E no ta problema. Nos te atrobe, Gilbert. Sí, pues nos te bek. I e saludosnan ku nos tin promé ta pa George Monte, ku tur biaha ta den sintonia i e ta manda bisa mi tambe tur biaha ku e t'ei. En George Monte, danki pa bo sintonia tambe di tur siman. Nos tambe tin Earl Dick, Earl Dick ku nos a topa na un tienda dia ku mi no ta tin outo i el a yuda mi hiba mi kaminda mi mester a bai. I e ta den sintonia tambe òf e ta haña e programa i e ta manda su like-nan tur siman ora e hañ'el den su app. Frank Girigori, un saludo kordial i di kurason pa bo. Nos a komprendé di bo situashon i naturalmente mi mester a buska kontakto ku bo pasobra abo ta un di amigunan ku semper a yuda sigur tempu di Beisbòl Veteranos Otrabanda. I nos ta topa manera nos a papia, nos ta topa otro siman atrobe òf nos ta topa otro siman dia ku mi bin Sekobo. I Sherry, Oswald Sherry, tambe nos ta kombersá tur ora, ainda e ta riba kama, pero e ta hasiendo su ehersisio pa aki un par di dia nos por kana den Buena Vista. Despues di un aña i mei drumí riba kama ku operashonnan ku no a bai bon i awor sí ku a bai bon, e tin ku rekobrá su forsa bèk pa e por sigui, pa e por kana atrobe. Pues forsa Sherry, forsa i kòrda hasi e ehersisionan pa nos por kana den Buena Vista aki un par di dia. I un pabien pa nos amigu Silfried Pieters ku mayan ta hasi aña. E ta di e ta hasi aña mayan, pues hopi bendishon ku amor, salú i prosperidat. I keep up the good works. Dal bai pa nos por ta huntu atrobe. Sí, ainda nos no ta tuma e telefon, aki rato nos ta wak esei. Pues, um, sí, esei ta e suna ku nos mester a kumindá i nos ta bin bèk mesora ku e siguiente, ku e tópikonan ku nos a palabrá, ku ta e komentario di di siman pasá, e tópiko mes nos edukashon i enseñansa, mensahe di Kiratei di 2015, 2016, number 10 i 11, i fe esperan i speransa kaminda nos mester lanta i tuma bèk loke ta di nos. Rutmila Jordan, danki pa bo sintonia tambe. Bonochi. I nos ta bin bèk un djis despues di e break. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Si, ta bai on air mesora. Hallo, hallo. Hallo. Hallo, bonochi. Mi ta tende nada. Hallo. Hallo, hallo. Bo ta tende mi? Sí, awor sí, awor sí. Feliz anochi, Yabe. Danki, pa bo tambe. Bo mesa, no lubida ta di bo brother. Bo Sí, sí, mi sa. Ma mira. Guarda mi mañana, ke bo? Arriba mi. Bo tende, Yabe? Awor ki e programa kuminsá. Sí, pero arriba mi mañana, Dios ke. Ok, ah, ok. Bon, bon. Nos ta check. Te oro. Feliz anochi, bo. Bon, bon. Pa bo tambe. Bo tende bo, bo mesa, mi ta skucha bo. Awel, bon. Danki. Esei tabata Esei tabata Gilbert mi bisiña. Nos tei, nos tei mañan yawe. Nos ta mi ta buska bo. Frankie Lopez, bonochi. Danki pa bo sintonia tambe. Looking strong, bro. Nice, thank you. Nos ta bin back pa bo. Ok. Nos ta na Delta, ken nos telefon ta 3 via 8 0 2 0 0 y nos por tuma e llamada, no cu nos bay contesta tur cos, pero nos p'esey nos ta usando e comentario cu bo duna, anto otro siman nos ta bin bek riba e contesta. Pues, nos ta cuminsa cu e comentario di siman pasa, cu e di programa 156, nos ta kuminsá papia riba e partinan aki. E promé ta Ingrid Calister ku a manda un komentario, e ta bisa, Dios enrikesé bo sabiduria. Soberano Dios a duna nos pais e nòmber salí for di su kurason, ku ta Curaçao. Esaki tambe ta sabiduria i bèrdat. Ban kultivá nos tera. Amen. Danki Ingrid. Mi sa ku bo tambe ta tur ora bai den sintonia i nos ta sigui dal bai pa nos por kultivá nos tera. Pues e mente i e e kurason mester ta habrí. den amor i union pa nos por sigui bai dilanti. Si nos no por kultivá amor, si nos no por kultivá e union i apliká esakinan, anto rei nos ta sigui bai abou. Pues t'esei nos mester pa huntu nos por bai ariba. Wewe Koos. Wewe Koos tambe a manda un komentario kaminda ta bisa, Dios sigui bendishoná bo, duna bo forsa i salú, duna, Dios duna bo forsa i salú pa sigui den e lucha. Germania Boon tambe a bisa amen, así es victoria pa pueblo. Siman pasá nos a papia riba Ban Stima Kòrsou i nos a duna un disertashon riba esaki. Dennis Daal tambe a manda un komentario e ta bisa Hugh e programa ta bon. Sigui enkurashá e hendenan mas. Tantu nos gobernantenan pa nan ta mas íntegro. I unu un un otro persona ku a yama i a konta mi mas hopi kos. Aki si mi no ta bai duna nòmber i mi no ta bai duna unda for di unda e ta òf kua empresa, pero nos ta bai splika si kiko el a konta mi i kiko nos kontesta òf kiko nos pensamentunan ta riba henter e asuntu aki. E ta puntra, of kresementu ekonómiko, turismo, mi no tin espektativa, mi no tin speransa. Kiko mi ta keda hasi aki na Kòrsou? Mihó mi bai Hulanda. Esei ta e esklamashon di e señora aki. Anto e ta bisa, M'a pèrdè m'a pèrdè trabou. Mi tin 63 aña, seis tres. E penshun di behes ta seis sinku. I nan ta bisa mi ku mi tin ku warda, mi tin ku warda te ora mi hasi òf te dia ku mi hasi seis sinku pa mi por haña e penshun di behes. Kiko mi ta bai hasi durante e dos añanan ku ta sobra mi pa yega e seis sinku? Kiko mi ta hasi? Pasobra unda ku mi kana, unda ku mi a bai, niun hende no por yuda mi. Ni polítiko, ni arbeidszorg òf arbeidszaken, niun hende no por yuda mi òf no ke yuda mi. Esei tabata su su keho òf su reklamo. Anto Ase ta bisa, Trabou, e tin 63, mi tin 63 aña. Pa haña trabou ta hopi difísil, pasobra nan ta preferá un hóben pa duna trabou. Pero ami, unda ami ta kohe un kon mi ta bai paga mi awa ku mi koriente, kon mi ta bai paga hür di mi kas, kon mi ta bai hasi kumpra kuminda? Anto mi no tin nada. M'a bai ban bario bek, m'a papia ku diferente hende, pero niun hende no sa kon òf kiko nan tin ku hasi. Pero ta ámtenarnan, empleadonan públiko ku mester duna un direkshon. Pero ami no por yega niun kaminda, pero mi tin ku kome, mi tin ku paga awa ku koriente, mi tin ku unda mi tin ku drumi, riba kaya, kon mi ta kome, muri mi tin ku muri hamber? Anto, m'a logra un trabou, m'a haña un trabou, m'a asta bira malu na trabou dor di otro hende, e covid a dal mi, dor di otro hende, Mi no ta einan mas, m'a haña otro kaminda. Anto e otro kaminda ta, kaminda m'a haña, pasobra mi mester a tuma e trabou ei. Mi ta kuminsá seis or di meinta i mi tin ku stòp mitar di sinku atardi. Pero, tin biaha nan ta forsá mi pa keda te ocho or pa kaba e trabounan òf pa hasi e trabounan adishonal. Anto ora m'a kere ku ora mi hasi skeda te ochor, mi ta haña overtime pagá, lugá nada. Ni e overtime ei mi no ta haña. Pero Ora mi yega kas kansá i mi tin ku bai bèk e siguiente meinte pa seis or, kon mi ta hasi? Ta drumi mi tin ku drumi. Asta nan a ofresé mi un kontrakt, anto nan ta bisa si mi no firma e kontrakt, otro luna no tin pago. No tin pago si mi no firma e kontrakt. Anto ami ta bisa, ta un shantahe. Solamente si mi firma e kontrakt mi ta haña pago pa e sèn, pa e trabou ku mi a hasi durante henter e luna. Ta abuso di konfiansa e kos ei ta. Mi no ta haña overtime pagá. Mi no ta haña overtime pagá pa e oranan ku mi a traha over, for di mitar di sinku te ku ochor, mi no ta haña el pagá. Nan ta bisa mi mi ta haña time back. Pero ora mi haña time back, esei no ta paga awa ni koriente. Esei no ta paga e hür tampoko. Anto mi tin ku drumi, ke mi ta pèrdè tambe dia pasobra mi tin ku drumi di kansansio. Kon mi ta bai hasi? Pa kolmo, deurwaarder ta yega serka mi na kas pa kobra mi belasting di 2014, 130 florin. Unda mi ta kohe pa paga e 130? Anto nos ta bisa, amo a puntr'el, for di 2014 awor numa nan ta duna bo of nan ta trese deurwaarder ta bin serka bo pa kobra bo e belasting ei? Anto yori bo tin ku bis'el ku e e tempu a verjaar. Sinku aña bo no a tende nada di nan, awor ki di shete aña nan ta bin kobra bo, anto yori bo tin ku bisa nan el a verjaar, no por kobra mas. Awor ora nos tende minister ta papia riba kobra kobramentu di belasting atrasá ku tur e kosnan ei, 130 ta yuda den e miyones ku nos tin ku paga pa kubri pa kubri nos gastunan di pais? Hopi 130 si, pero tin ku hopi tin ku no a paga nan impuesto ku ta hopi haltu. Dikon no ta buska eseinan promé? Anto esunnan ku a pèrdè trabou, kon bo ta bai hasi kita sèn for di nan? Di manera el a bisa, Van een kale kip is het moeilijk veren plukken. Ken for di un galiña ku ta pluma a kaba, bo por kita mas pluma. I esei ta e situashon ku e ta den. Anto nos nos pregunta ta, nos pregunta ta, Gobièrnu, Parlamento, sindikatonan, unda bosnan ta? Nos pueblo, trahadornan ta kai atras, ta pèrdè trabou. Nos e kos di penshun no ta no ta eksistí pasobra nan tin ku warda dos aña pa nan por haña un penshun òf pa nan por biba na drechi òf pa nan por biba pa mantené nan kabes riba awa. Anto niun hende no ta interesá pa nos pueblo, niun hende no ta interesá pa nos hendenan. Asina nos tin ku stima Kòrsou? Esei ta su pregunta. Asina mi tin ku stima Kòrsou? Anto mi hendenan mes no ta sòru pa mi? Naturalmente, ami tin ku kore buska. Pero, si tin leinan, si tin areglonan pa pueblo, anto e lo no tin problema. Si mi bai Hulanda, mi sa ku mi ta haña uitkering. Pero mi tin ku bai Hulanda anto laga e mi pais? Anto trobe, kon mi ta bai hasi stima Kòrsou? Anto Kòrsou no ta hasi nada pa mi. E otro parti ta, nos tin ku hasi pa Kòrsou bai dilanti. Pero si nos mes ta bringa otro, si nos mes ta hak pia pa otro, si nos mes no ta yuda otro, Kon nos por sigui biba na drechi riba e lugá aki? Anto trobe e pregunta ta, unda nos parlamentarionan ta? Pasobra e señora a bai ser un parlamentario tambe, pero esaki no a yud'é, no a tende nada mas di e parlamentario aki. Areglonan di trabou, areglo di labor. Tempu di kolaborativa, un par di aña pasá, Sindikatonan òf sindikalismo ku doño di trabou a sinta huntu. Anto einan a bin kambio di e leinan laboral. Anto kiko e leinan laboral a e resultado tabata di e leinan laboral? Ku trahadó un biaha mas a wòrdu perhudiká. Unda kolaborativa ta awor, awe? Nowhere. Unda sindikalismo ta awe? Nowhere. Anto nos tin ku sigui chambuká den e kosnan aki? Unda parlamentarionan ta ku mester traha lei? Unda parlamentarionan ta pa sali na interes i protekshon di e pueblo? Pasobra nan a wòrdu skohí òf elegí pa nan hasi e trabou na benefisio di e pueblo ku a pone nan ei. Pero si bo no ta hasi e trabou, anto si bo ta kobra pa loke bo no ta hasi, anto ta insólito. Anto bo no mester t'ei. E otro punto ta e areglo, e kontrato, e kondishon. Si nos ta papiando di kresementu di ekonomia, anto kiko ta para di turismo? Nos ta kòrda Holiday Beach a bai laga debe atras ku nos komo pueblo mester paga bèk. Anto nan a bai ku tur e sènnan sin paga. Anto awor aki nos ke sa, esei nos a hasi un pregu nos a hasi e pregunta ei den un dje programanan ku nos a pra pa trese. Kaminda nos a bisa ora hotelnan bini, ora kosnan bini pa invershon, manera nan ta yam'ele, invershon bini, kiko ta e kondishonnan, kiko ta e areglonan ku ta ku ta tuma lugá. Nos ta wak e kontratonan pa en bèrdat mara e hendenan ku ta bini aki ku invershon pa nan no bai laga debe aki. Nos ta wak pa nan ora nan bai òf nos ta wak pa kontrolá ku nan ta paga kabalmente awa ku koriente ku nan mester i impuestonan otro ku nan mester paga. Nos a wak e kondishonnan ei, ministernan, gobernashon, nos a wak e kondishonnan di trabou, nos a wak e kondishonnan di invershon, nos a wak e kontratonan ku nos ta sera ku empresarionan ku ta bin invertí aki. Anto nos ta papia di kresementu ekonómiko, anto nos ta wòrdu perhudiká komo pueblo. Insólito e kos aki ta. Anto ora ki nos a haña unu ku a tende pa e e e E programa Ban Stima Kòrsou, pero kon e por stima Kòrsou anto Kòrsou no ta stim'é? Esei mi ta laga na abo, oyente, na abo pa abo komprondé kiko ta pasando den e lugá, riba e lugá aki. Nos no ta kèr pa otro. Nos no ta worry ku otro. Nos no ta interesá pa otro. Kaminda nos tin ku dèk otro. Kaminda nos tin ku protehá otro. Kaminda nos mester tin amor pa otro pa nos por tin union bou di otro. Pa en bèrdat nos tur por biba na drechi. Pero asina ku tin un grupito ku tin ku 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 tin dos dios òf ku tin un hopi dios ku tin ku sòru pa nan i no esun e pueblo, anto e ora ei unda nos ta bai? Unda nos ta bai Kòrsou? Anto nos ta kòrda e poema òf e poesia di Pierre Lauffer. Ora nos lanta, nos ta ripará ku nan a kome nos mondongo, nan a laga nos plan barí. Anto t'esei nos gobernantenan ta hasi ku yudansa di otronan djafó. I nos ta bin bèk riba e partinan ei sigur den un dje otro programanan. Pues, Banda di e kosnan positivo, nos ta mira kosnan negativo ku ta sosodiendo den nos den nos komunidat ketu bai. Anto nos ta akinan tambe komo watchdog, pero nos no ke kritiká, nos ke mustra kon otro por, kiko otro por hasi, ke men nos tin ku hasi e trabou ku nos mester hasi pa en bèrdat nos pueblo wòrdu benefisiá, en bèrdat pa nos pueblo wòrdu protehá, pa nos pueblo sinti nan mes dushi riba e baranka aki ku yama Kòrsou. Anto t'esei nos ta boga p'e, t'esei nos ta anhelá p'e. Anto esei nos ke yega, einan nos ke yega. Si bo no tin plan, si bo no tin vishon pa sa unda bo ta bai, anto bo ta kana ta dwal. Bo ta kana pa loko, anto bo ta kana den sírkulo sin sa unda bo ta yega. Anto t'esei nos tin ku wak pa no sosodé. Ta p'esei nos tin un gobernashon ku promé ku elekshon ta kore kampaña, ta bin ku hopi promesa i despues di elekshon nan ta bira lomba pa abo, ami, nos komo pueblo. Anto esei nos mester wak i nos tin ku tuma nota di esaki pa en bèrdat ora nos yega na un futuro gobernashon nos sa unda nos ta bai. I ta p'esei nos ta aki tambe, pa nos mustra riba tur e kosnan aki, pasobra si nos ta den, nos sí lo hasi otro. Enton esaki no ta komo promesa, pero di kurason i di mente, pasobra nos sí tin amor pa otro. Nos sí ke union bou di otro. Nos sí ke pa nos tur biba na drechi riba e baranka aki, pasobra nos mester di otro. Nos mester di otro i nos mester tei pa otro. Te aki e parti di komentario i kontesta. I nos ta break un ratu pa nos bin bek riba e otro punto ku ta nos edukashon i nos enseñansa. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Sí, manera nos bisa siman pasá, nos ta break despues di kada punto òf kada tópiko pa abo tambe por haña un luf i por hala rosea. I dal un slòk di awa òf un juice òf da kome un pida algu. E di dos punto ku nos tin ta nos edukashon, nos enseñansa. Nos ta trese punto aki awe siguiendo riba Ban Stima Kòrsou. Ora nos papia riba Ban Stima Kòrsou ku nos a papia riba dje siman pasá, pa nos stima Kòrsou nos tin ku stima nos mes. Manera e dicho ta bisa òf e versíkulo ta bisa òf den Skritura ta bisa, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Awor, si, si bo no por stima bo próhimo, bo no por stima bo mes. Si bo no por stima Kòrsou, bo no por stima bo mes tampoko. I einan nos mester ta. Kaminda en bèrdat nos mester stima otro, nos mester tin amor pa otro, nos mester tin nos mester ta uní bou di otro pa en bèrdat nos por biba na drechi felis i kontentu riba e baranka aki. I pa nos stima Kòrsou, nos mester stima nos mes tambe. I den esei nos edukashon i nos enseñansa ta hunga un ròl hopi hopi importante. Ta p'esei nos ta papiando riba nos edukashon i enseñansa. Nos a yega papia riba dje den un dje programanan, pero awor aki nos ta bira un tiki mas spesífiko. I e mensahenan ku nos tin ku trese, ku nos ta bai trese aki ratu, tambe ta indiká den e mesun direkshon ei. Nos a skibi e mensahenan aki na 2015 i awe nos por hasi uso di nan na 2021 pasobra nada no a kambia for the better. Nada no a kambia pa bon. Tur kos ta sali por la culata, manera nan ta bisa. Tur cos ta bayendo atras y nos no ta haciendo nada pa nos por edifica. Nos no ta haciendo nada pa nos por subi bek. Nos no ta haciendo nada pa en berdad nos por sobreviví i biba na drechi riba e lugá aki. Anto ora nos papia riba nos edukashon i enseñansa, nos ta bisa, manera nos a yega tresé un biaha kaba, edukashon ta kuminsá na kas. No na skol, no riba kaya, no otro kaminda, pero na kas. Edukashon ta kuminsá na kas. Anto ora nos bai bèk e Skritura, nos ta mira, i nos tin ku un par di palabra èks aseka pa mustra e mesun kos ku ta pará skibí. Ta pone instruí e mucha for di chikí. Awor nos no ta usa instruí so, nos ta usa eduká, instruí, siña e mucha for di chikitu e kosnan bon. I ora nan bira grandi, Nan lo no lubidá, nan lo no distansiá, nan lo no apartá nan mes for di e kosnan bon ku nan a siña. Si bo a siña nan kos malu, en bèrdat, nan ta lubidá esei tampoko. Pero pakiko siña nan kos malu, anto no siña nan e kos bon mesora? Ora bo bai skol, Den eerste klas bo ta siña een en een is twee. Awor si e juffrouw of e maestro a siña e mucha een en een is drie of een en een is vijf, e ta bira hopi hopi dificil pa mustr'ele cu een en een no ta sinku, pero een en een ta dos, ta twee. Anto einan nos mester ta. E edukashon for di un komienso mester ta bon i eigenlik e edukashon ei mester kuminsá for di ora e mucha ta den barika di su mama. For di e ora ei mester duna amor na e mucha pa e por sali bon, pa e por sali bibu ku yen di energia pa hasi kos bon. Anto ta esei nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta bisa edukashon ta kuminsá na kas. For di e dos hendenan ku a engendrá e mucha mester kuminsá edifik'é, mester kuminsá instruyé, mester kuminsá eduk'é, kanta p'e, papia kuné, hunga kuné, dunando otro amor. Anto e ora ei, ora e mucha sali, lo e sali ya kaba den un bon direkshon. Anto ora e sali, nos tin ku sigui dun'el e amor, dun, sigui dun'el e atenshon, sigui eduk'el, sigui instrui'el pa e por bira bon. Anto akinan nos ta bisa atrobe, un palu ta krese. Ora e palu krese, dobla. Ora e palu krese i e dobla, ta bira hopi, hopi difísil pa ponele règt bèk. Òf bo tin ku kibr'é pa ponele règt atrobe, pa e krese règt. Pakiko nos no ta kuida e palu pa e por krese règt mesora? Pakiko nos no ta hasi esei? Anto mesun kos ku nos ta mira den ta naturalesa, mesun kos nos ta mira el den e bida humano. Si nos eduká, si nos instruí, si nos siña e mucha for di chikitu, dia ku e bira grandi e no ta lubidá e kosnan bon ku abo a siñ'el. Rudolf van der Wal Arnoan, bonochi. Saludos pa tur hende na Panama. Mi sa. Pero, danki pa bo sintonia. Pues, esei ta loke nos tin ku papia. Awor, nos por papia ku rònt mundu mesun kos ta sosodé, pero nos no ke papia di rònt mundu. Nos ke papia i konsentrá nos mes na Kòrsou. Aki nos ta biba, aki nos tin ku edifiká un bon pueblo, aki nos ta kre, nos tin ku krea un bon pueblo, aki nos tin ku krea tur hende den un bon direkshon. I ta esei nos tin ku hasi for di un komienso. I ta p'esei nos ta papiando di nobo generashon, pasobra e nobo generashon mester ta ami, abo, nos i esunnan ku ta bin despues di nos. T'esei ta nifiká nobo generashon. Un un generashon nobo ta solamente esun ku ta bin nos tras. Pero unda nos mes a keda pa nos mes ta na drechi, pa nos mes ta bon, pa nos mes ta hasiendo e kosnan bon, unda esei a keda? Ta p'esei nos ke konsentrá nos mes riba nos na Kòrsou aki. Abo, ami, nos na Kòrsou aki. Nos mester hasi e kosnan bon. Nos mester hasi e kosnan korekto. I e ta kuminsá na kada un di nos. I esei nos ta papiando i nos ke papia riba nos edukashon. Awor, bo por bisa tira falta òf tira mustra ded riba mi mes. Sí, por. Mi no tin problema ku esei, pasobra ami mes por papia di mi mes, pasobra mi tambe a siña. Mi tambe tabata hasi malu. Sí, pero mi tambe a siña. Ta p'esei mi por papia awe. P'esei mi por papia awe e kosnan ku ami a hasi malu, anto pa drecha. Anto p'esei mi tei pa yuda pa nos tur wòrdu drechá, pa nos tur drecha nos bida. Anto nos ta papia i nos tabata papia tur biaha riba pa kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos mentalidat. Nos mester kambia nos mente i nos kurason pa nos bai e bon direkshon. Pasobra hopi di nos ta kanando skref. Hopi di nos ta kanando riba e kaminda malu ainda i no ta hasiendo e kosnan manera mester ta. Regla di tráfiko, Nos ta burla ku e reglanan ei. Nos ta kore manera nos ta haña ta bon. Nos ta kore pasa manera nos ta haña ta bon. Nos ta hasi den bida loke nos ke, kuantu ku nos ke, ki ora ku nos ke. Anto nos no ta tene kuenta ku esun otro. Nos no ta tene kuenta ku nos bisiña. Nos no ta tene kuenta ku nos próhimo. I ta esei ta e problema. Ta esei ta e situashon ku nos ta den. I ami por papia pa mi mes. Bo por mustra dedo riba mi kuantu ku bo ke, pero mi sa ta ken ami ta. Mi sa for di unda ami a bin. I mi sa e foutnan ku ami a hasi. I ta p'esei mi a drecha mi bida. I ta p'esei mi ke pa abo tambe drecha di bo, pa nos tur por biba dushi den amor ku otro. Mi tambe a laga mi kas para. Mi tambe, mi tampoko no a krea mi yunan manera eigenlijk mester tabata. Mi tambe a hasi kosnan robes. Alo, bonochi. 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 Kon ta bida? Bon. Aha, mi kier papia un kos ku ruman a papia hoy kaba over di proimo. Over di kiko? Over di proimo. Aha, ok. Ora wene no stima su proimo, e no stima Dios. E tin be ta wak eke, eke, esei, esei ke men di, bo no konosé Dios. Kende pasobra Dios di, ora bo hasi un kos, na esun mas chikitu na mundu, bo hasié na mi. Pero tin hende tambe ku no ta den niun religion, pero nan, nan tin hopi idea bon. Nan, laga bisa, nan ta di bon kurason. Pero tin ben no hende ke tende nan. So, ta hende kensa anda. Komo ande? Si. Anto, si bo stima bo prohimo, di mes bo, bo, bo ta stima Dios. Di mes. Korekto. I bo ta stima bo mes tambe. Nunka bo no tin wak bo mes, bo so. Kendi, a, ami mes ta bon, ami mes tin esaki, ami mes tin esaya. No! Bo tin ku wak bo prohimo tambe. Amen. Danki Dene. Ok, Danki por danki. escucha mi. Bo, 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 bo por manda bo telefon pa mi riba 527 83 56. Alblief? 527 83 56. Anto mi ta manda e programa pa bo tambe. Um, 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 den, den, e, den e parti mi no, mi no ta, mi No, no no, ta no, mucho no awor bon, aki. No, no, no awor aki, no awor aki, despues. Ah, bon, bon. Despues. Bon. Bo, bo no tin mester di bai online. Pero Ora mi pa ta nos bel, sa, mi pa ta nos bel anto bisa numero telefon. pa nos sa Miño, ta, ku pa nos mi. sa ta ken ku ken nos ta papia, ken nos ta. Sí, Pasobra sí, nos sí. mester tin un bon, si nos ke stima otro, nos mester tin un bon relashon ku otro tambe. Sí, di mes, sí, Ok? ta bèrdat. Anto e numero ta 527 83 56. 5, 20, eh, mi tin un skibi koyo. Sí, 527 8356. 5, 2, 7, 83 8, 3, 56. 5, 6. Sí. Ok. Anto nos por kombersá pasobra nos mester hiba e pueblo aki den e bon direkshon kaminda nos mester stima otro pa nos por bai dilanti. Sí, Si no, nos no sí. tin un bon relashon ku otro, nos no por bai dilanti. No, sí, ta bèrdat. Ok. So, Bijbel ta bisa así. Ok, nos ta papia despues, Yori. Sí. Danki. Danki, no. Forsa. Sí. Danki pa señor Ludwig Bernardina. Danki pa bo sintonia. M'a mira bo den tambe. Pues, pa nos sigui bin bek riba ami. Ami tampoko no a krea un mi yunan manera mester ta. Pero m'a siña for di esei. Ora mi tabata na skol tambe, mi tabata duna e muchanan kon nan mester stima otro, pero mi mes no ta tei. Dia ku m'a konosé Kristu, m'a konosé e berdadero amor. E amor pa otro. E amor kaminda nos mester tei pa otro, nos mester protehá otro, nos mester yuda otro. Anto ora nos hasi manera e meneer ku a yama awor ei, manera el a bisa, si nos no stima otro, nos no por stima ni Dios, ni nos mes, ni niun hende. Anto esei ta loke nos mester ta. Ami a siña. Ta p'esei mi por papia awe riba stimashon. Ta p'esei mi por papia awe riba amor. I hopi biaha Ripará bon, hopi biaha, ora bo pasa den sierto eksperensia i bo sali for di dje, bo por papia ku otro pa otro bo yuda pa yuda otronan tambe sali for di situashon ku nan ta den. Anto t'esei nos tin ku purba hasi. Nos mester biba aki na Kòrsou komo un pueblo ku ta stima otro, ku t'ei pa otro. Anto e ora ei nos lo por hasi bon ku otro pa nos por bai dilanti. Anto nos tur lo mester bai dilanti huntu. Anto ora mi papia riba mi mes, ku mi mes a kambia, Ta p'esei mi por papia abiertamente, frankamente, honestamente den e programa aki. Pasobra mi tambe ke pa nos tin un bon gobernashon. Mi tambe ke pa nos tin un bon pueblo. Pero si nos mes no ta bon, nos no por tin un bon gobernashon. Nos no por tin bon lider. Nos no por tin bon nada. Ta p'esei nos t'ei, nos mester hasi e kosnan aki i nos mester instruí, eduká, siña e mucha for di chikitu e kosnan bon. Anto ora nos hasi esei, e mucha ta lanta den bon. Anto ora e kohe batuta ei ku abo a laga p'e, e ta sigui den e bon. Dedikashon, atenshon, amor. Ta loke nos tin ku hasi ku nos yunan i ku otro. Anto, preguntanan, ora mi tabata preparando e kos aki, preguntanan a kuminsá lanta. Ora bo lesa buki, ora bo wak pelikula òf internet, etsetera, bo ta tende kosnan, anto bo ta puntra bo mes kiko ta pasando. Anto, bo ta tende ku yu di pastor a bai malu. El a hasi yen kos feisla. Yu di e rikunan, nan a hasi yen kos feisla. Yu di e pobernan a hasi yen kos feisla. Anto ora bo tin ku bai pensa i puntra bo mes, ta pakiko e kosnan ei a sosodé? E pastornan, ata nan ta siña, ata nan ta duna predikashi, nan ta pastoriá, Anto tòg e mucha ta bai robes? Sí, e ta posibel. Pasobra bo no a duna e mucha e libertat, i esei hopi biaha esei a sosodé, ku e pastor ta mustra su yunan. Hey, ta yu di pastor bo ta, ken bo no mag hasi nada, bo no mag hasi nada malu, kiko, tsòrda, ta. Pone restrikshon, límite riba e mucha na lugá di dun'el tambe su libertat pa e por pensa i por desaroyá. I e tambe mester por eksperimentá i eksperensiá kosnan di bida. Pero asina ku abo ta pone riba dje obligashon, for, fors'é den sierto direkshon, naturalmente e ta bula afó. Ta meskos ora bo primi un, un, un balon ku tin awa aden, bo primiel abou, kiko ta pasa kuné? E ta spat kibra. I ta asina ta sosodé ku nos yunan tambe. E rikunan, nan ta duna nan yunan tur kos ku nan ke. Tur kos! Anto e yu ta bai malu. Pakiko? Pasobra e yu no a haña e amor ku e ta tin mester di haña. El haña yen material pa hasi, pa usa. Pero ora e bai serka e mama òf e tata, e mama e tata ta brin ta den kos pa su mes. Ta e tin e tin ku gana sèn, e tin ku gana sèn. Mas tantu sèn e tin, mas tantu e tin ku gana, anto e no ta wòri ku su yunan. Un ehèmpel, e pobernan ta mesun kos. Òf e mama ku tata, òf e mama so, òf e tata so. Nan tin ku traha pa trese sèn, pa trese, pa pa pone pan riba mesa. Anto nan no tin tempu pa e yunan, ni pa wak huiswerk, ni pa papia ku e mucha. Anto e mucha ta haña sierto informashon riba kaya, meskos ku esun riku, meskos ku esun e yu di pastor. Nan tur ta haña informashon, enseñansa riba kaya, i kiko ta pasa ku nan? Nan ta kohe e direkshon ei. Na lugá di nos komo mayornan yuda nan, na lugá di nos komo mayor duna nan e amor, e atenshon i kontestá nan preguntanan ku nan tin. Anto ora nos ta hasiendo e kosnan ei, nos ta kreando yunan na drechi. Nos ta kreando yunan pa bai den e bon direkshon. Awo nos por papia hopi, awo nos tin un ora so i nos tin mas kos pa papia riba dje, pero esaki ta e ingredientenan, e aspektonan ku nos por trese i kiko nos ta bin bèk riba dje kada biaha, amor i union, atenshon, dedikashon. Ta palabranan ku mester ta nos fundeshi, palabranan ku e mester ta e baranka pa nos por edifiká nos bida riba dje, nos yunan riba dje, nos futuro riba dje. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha di amor pa otro, union bou di otro. Nos mester kumpli ku regla. Nos mester kumpli ku tarea. Nos mester kumpli ku responsabilidatnan ku nos tin. Nos mester disipliná nos mes pa nos por hasi e kosnan bon. Anto ora nos hasi e kosnan bon, nos ta mira e fruta ku ta sali for di dje. I nos ta konosé, hopi biaha nos ta konosé e palu na e fruta, òf e fruta na e palu. Ta kua palu ta pari kua fruta. I kalbas, ora bo planta un pal'i mango e no ta saka kalbas, òf ora bo planta un kalbas e no ta saka tomati. Ke men, ora nos planta, ora nos planta e simia bon den bon tera, ku ta e bon edukashon, anto naturalmente nos ta haña e e sunan ku ta sali, e loke ta sali, e fruta ku ta sali tambe lo ta bon. Esei ta e parti, i nos ta bin bèk riba dje den e mensahenan ora nos trese e parti ei. Pasobra riba e mensahenan ora nos a prepará, nos a mira ku netamente loke nos ta papiando aki, nos a papi'el den un mensahe na 2015, i t'esei nos ta bai trese dilanti aki ratu tambe. Pues, nos mester stòp ku envidiá otro. Nos mester stòp di ta yalurs pa ku otro. Nos mester stòp di hak pia pa otro. Nos mester stòp di kritiká otro. Nos mester stòp di hak pia pa otro. Nos mester stop di ami riba abo. Ami mester ta tin tur kos, abo no mester tin nada. Ta ami, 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 manera meneer a bisa awor ei. Anto t'esei ta e kosnan ku ta pone ku nos ta haña, nos ta bai den direkshon robes, pasobra nos ta bai kontra di otro, nos ta bira enemigo di otro. Pero nos mester ta amigu di otro. Nos mester ta ruman di otro. Nos mester ta famia di otro pa nos tur por bai den direkshon bon. Pues, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, kambia nos mentalidat, kambia nos mente. Nos komo mayornan, nos komo grandinan, mester ta e role model pa e mucha ku ta bini, asta e role model pa otronan. Nos mester, manera ta pará den Skritura, nos mester ta e lus i e salu di mundu. E lus ku ta bria e kosnan bon, anto e salu, pasobra si e kuminda falta salu, nos ta bisa e no e ta e ta laf, e no ta smak bon. Pero nos mester smak bon pa otro. Nos mester e otro mester sinti e sabor dushi di nos pa ku otro. Anto p'esei nos tin ku wak otro. I ta p'esei nos ta papiando riba nobo generashon. Nos ta buskando solushon pa e nobo generashon. E nobo generashon ta ami, abo. Nos huntu ku esunnan ku ta bin despues di nos. Anto ora nos por wak den spil i bisa ku ami ta bon, ami ta próspero, ami ta yu di Dios, ami tin amor den mi, anto mi por traspas'é, traspas'é, traslad'é pa otro, anto ora nos lo por ta kanando riba e bon kaminda. I esei nos tin ku hasi kada un di nos pa otro. Anto ora nos ta siña kiko ta amor pa otro, union bou di otro. Nos ta keda te aki ku e punto aki pa nos bai na e mensahenan. Pasobra e mensahenan tambe tin mensahe hopi bálido pa nos tur. E enseñansa nos no a papia riba dje, pero e enseñansa ta e siñansa despues di edukashon. Ora Ora bo a haña edukashon di disiplina, responsabilidat, rèspèt pa otro, etc. E ta bira hopi mas fásil, i obedensia, e ta bira hopi mas fásil pa bo sigui e loke otronan ke siña bo. Ora bo bai skol, Bo ta obediente, bo ta disipliná, bo ta responsabel, anto bo ta sigui e lèsnan mas fásil, mas mihó, i bo tambe lo bira e bon hende, e bon siudadano, e bon próhimo pa otro. Te aki e tópiko aki, nos bin bèk un djis. Margriet Telfer, bonochi. Danki pa bo sintonia. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! E dos mensahenan ku nos tin den purá ta ora nos tabata traha riba e vishon pa nos pueblo. Nos a skibi áreanan di preokupashon. Anto dos di e áreanan di preokupashon ta un ta excuse, un ta edukashon i un ta enseñansa. E tempu di Kiratei nos a papia riba nan i nos a presentá nan. I nos a manda nan pero hopi no ker a skucha. Pero ata nos na 2021 aki ku e mensahenan ku nos no tin mester di kambia ni un punt ni un kòma pa nos por presentá esaki na abo. E área di preokupashon numer dos, Edukashon sin amor, edukashon pa futuro. Kòrsou un pueblo sin amor kaminda kriminalidat, atrako, robo, matamentu a kuminsá krese di remate. Por bisa ku esaki ta tuma lugá rònt mundu. Pero esei ta buskando hustifikashon sin buska e kousa òf e motibu tirando falta riba otronan i otro kosnan. Pelíkula, internet, medionan di publikashon i sosial ta duna hopi mal ehèmpel. Pero si nos ta onesto, nos mes mester wak den spil i mira nos aktitut, nos komportashon i nos ehèmpel. No ta nos mes a i ta krea e situashon i posishon ku nos ta den? No ta nos mes a laga tur kos sali for di man ku nos toleransia, aseptashon, wak e otro banda, no para stret i firma, firme riba e kosnan bon? Nos a para ketu i wak e kousa, motibu i su konsekuensia? E kousa i motibu, konsekuensia di edukashon sin amor. Falta di atenshon i amor pa nos yunan. Kiko ta e konsekuensia? Droga, embaraso prematuro, perdishon, ladronisia, matamentu. Falta kon trata otro. Kiko su konsekuensia tabata òf ta? Ke ke ta mas ku e otro, diskriminashon, envidiá otro, distinshon di posishon i poder. Un otro kousa, hasi pa haña kos pasobra e otro tin. Nos ta bira e nos ta mira e konsekuensia materialista, hak pia, manipulá, tur kos pa ami, ami, ami. E otro motibu, sin interes pa otro. E konsekuensia, bringamentu ku otro, kalumniá, tene otro abou, korumpí otro. Un otro komportashon i aktitut ta un otro motibu. Kiko e konsekuensia ta? Falta di rèspèt, disiplina, responsabilidat, pasenshi. Esakinan ta algun ehèmpel kon nos pais ta deterioriando den tur sentido pa nos mes falta. Esaki a wòrdu skibí na 2015. Awe 2021 el a bira pió. El a bira mas tantu, mas grandi. I si nos no para ketu i kambia nos sistema di biba i mentalidat, nos lo no por instruí nos yunan kon kana den e bon kaminda pa ora nan bira konsiente nan no lubidá e instrukshonnan i siñansa ku nos mester a duna nan. Shuu! Awe nos ta papiando algu ku nos a skibi na 2015. E ta zona, e ta zona konosí, e ta zona den bo orea. Resumiendo por sita, Tur reino ku ta dividí kontra su mes ta keda ruiná i tur stat òf kas ku ta dividí kontra su mes lo no keda pará. Ora un pais ta rebelde, e tin hopi gobernante, ma e hende ku komprondementu i konosementu ta mantené òrdu. Nos edukashon pa futuro, den edifikashon di un pueblo, pais, nashon hustu, den pas i goso mester enserá e puntonan di salida aki, Amor pa otro, Salí for di, atenshon pa otro, disiplina, responsabilidat pa i den tur kos ku ta hasi, rèspèt pa otro i nan pertenensianan, hasi bon ku i pa otro, komportashon, aktitut korekto, honestidat, pasenshi, forma i promové, forma i promové famia. Honrando mayor den respet mutuo ku yunan. Esei ta numer dies ku nos a skibi na 2015 i numer 11, e área di preokupashon numer tres, enseñansa no adaptá, enseñansa di futuro. Nos no haña e oportunidat pa papia riba enseñansa, pero nos e ta bin bèk den e mensahe aki tòg. Enseñansa no adaptá kontra enseñansa di futuro. Kiko nos ke ku nos enseñansa? Kiko nos mester siña nos muchanan pa nan krese bira útil den nos komunidat? Kiko nos mester siña esnan ku ta bin despues di nos? Nos ke instruí nan loke nos ke pa nan siña? Nos ke pa otro siña di nos, pero no bira mas sabí ku nos? Ta dos pregunta ku ta bálido ketu bai. Mi ta bisa nan atrobe, nos ke instruí nan loke nos ke pa nan siña? Nos ke pa otro siña di nos, pero no bira mas sabí di nos ku nos? Pens'ele pa bo mes. Despues di edukashon na kas, ta pasa pa enseñansa, siñansa. Despues di siña loke ta bon i malu na kas, ta bai pafó di kas pa siña kon apliká den kada situashon loke a risibí na kas. P'esei, pues, si nos ke siña otro kon biba òf apliká e bon, nos mester siña esei promé ku por siña otro. Nos mester ta e ehèmpel òf e role model pa esnan ku ta bin despues di nos i asta pa esnan ku ta sigui nos. Pero, kon nos por ta ehèmpel òf role model ora nos ke hasi loke nos ke, ki ora ku nos ke, kuantu ku nos ke, i ñuene no por bisa nos nada i nos no ta aseptá nada di otro? Den nos enseñansa no adaptá, nos ta kere ku loke nos kere òf hasi ta bon. Pues den nos enseñansa no adaptá, manera e ta awor aki, nos ta kere ku loke nos kere òf hasi ta bon. Nos ta interpretá kada filosofia, kada doktrina na nos kominensia. Enseñansa ta pa esnan ku tin bon rekurso òf pa esnan ku ke bira dòkter, abogado, ingeniero. Nos ta disidí kiko ta bon p'e mucha, sin tene kuenta ku su abilidat, su talento, su kapasidat. Nos ta disidí p'e unda e tin ku bai, kiko e tin ku hasi, kon su desaroyo mester ta i ki ora e tin ku hasi loke nos ke. Pa kolmo, Balor, norma i moralidat personal i kristian no ta ni punto di diskushon. Manera manera bisa wor ei na hopi religion. Pero nos no ke papia di religion. Nos no ke drenta den e e e e kaminda ei tampoko. Pasobra religion tambe a indoktriná nos, hiba nos riba e e e kaminda di divishon i desunion. Nos a eksperensi'é asina. Nos a eksperensi'é asina. Nos a hasié asina. Nos a siñ'é asina. Pues asina e tin ku bai. Punto. Punto. T'esei ta loke nos ta pensando riba dje. Anto e siguiente proverbio ta papia palabra kla. Instruí e mucha den e kaminda ku e mester kana i asta ora ku e bira bieu, Of grandi, e lo no apartá su mes for di dje. Por us'é negativamente, manera a señalá ariba, of positivamente, loke ta sigui den enseñansa di futuro. Den un artíkulo anterior, número ocho, a hasi menshon di e kuater etapanan. Nos a papi'el siman pasá. dependiente, independiente, interdependiente i morte, morto. Loke nos a siña mester pasa pa esnan ku ta sigui nos, pa nan no mester kuminsá kaminda nos a kuminsá, pero sigui kaminda nos a yega. Esaki ta e enseñansa pa futuro. Kada mucha, no importá rekurso, rasa, etc. Mester haña oportunidat igual den nan proseso di desaroyo basá riba nan don, talento, abilidat, kapasidat. Kada mucha mester mester diskubrí nan don, talento, abilidat, kapasidat. Mester desaroyá nan don, talento, abilidat, kapasidat. Mester promové nan don, talento, abilidat i kapasidat. Mester adaptá tur na nesesidat di nos komunidat, pueblo, pais, nashon. Tur esaki teniendo kuenta ku lei di amor, stimando esun ku a krea nos riba tur kos i stimando nos próhimo manera nos mes. Hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo. Un pueblo uní den tur aspekto por i ta logra. Ku di e manera aki nos tur ta progresá. Uní, nos tur ta logra, dividí, nos tur ta kai. Esei ta dos mensahenan ku nos ta tin pa ilustrá e loke nos a presentá awor ei. I nos ta bai mesora, promé ku tempu kaba, nos ta bai riba e último tópiko ku ta e fe i speransa ku nos mester tin. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Den riba e ora e tópiko ku nos a pone fe i speransa ta nifiká lanta riba, tuma bèk. Nos ta vensedó. Pues ora nos papia di fe i speransa, esaki ta e kosnan ku tin ku resaltá atrobe. I tur siman, tur siman nos ta papia riba fe i speransa for di un otro ángulo, pero nos ta bin bèk. Pasobra si nos no tin fe, nos no tin speransa, nos no por bai niun kaminda. I awe nos ke papia riba e lanta tuma bèk ku nos ta vensedó. Awe mi inta den un app m'a haña na ingles pero m'a traducielo na na papiamentu. Si tin speransa den futuro, literalmente nos tin poder den presente. Si tin speransa den futuro, literalmente nos tin poder den e presente. I ta esei nos tin ku usa komo nos banner. Fe i speransa nos mester tin pa nos por logra. I ora nos tin fe i tin i speransa ku nos ke logra, nos ta bai logra. Pasobra manera nos ta trese tur biaha dilanti, tur kos ta posibel. Tur tur kos ta posibel, nada ta imposibel. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa nos por logra. Anto tur kos ta posibel den nòmber di Kristu Hesus ku ta duna nos e fortalesa. Pasobra nos tin e fortalesa pasobra nos tin e Spiritu Santu den nos. Anto e Spiritu Santu ta ei pa guia nos. Anto e ta duna nos e forsa, e motivashon, e pashon pa nos por sigui bai dilanti. I nos tin ku sigui bai dilanti. No keda wak patras, pasobra bo no por kambia nada ku a hasi ku a pasa kaba. Nada. E konsekuensianan nos tin ku wak. Pero, e úniko kos nos tin ku hasi, wak dilanti i sigui kana dilanti i trata di hasi otro for di bo hasi loke bo hasi den pasado. Kana dilanti hasiendo e kosnan bon, korigiendo e kosnan malu ku bo hasi pa hasi nan bon. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. I ta p'esei nos ta papiando riba esaki. Si nos tin speransa den futuro, Nos tin e poder den presente pa nos mente i nos kurason hasi i apliká e kosnan bon. Anto tur kos lo kambia. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. I nan ta bisa, Fe sin obra ta morto. Sí, nos lo hasi orashon, pero si nos no hasi nada, nos ta keda sintá na e mesun lugá i nos no ta bai dilanti. Si nos no dal stap pa bai dilanti, nos ta keda sintá ta chambuká den e mesun lodo ku nos a pone eibounan. Pues, nos tin ku para firme kontra di maldat. Para firme kontra maldat. Korigí e kosnan ku ta malu. Korigí e kosnan ku ta negativo. Ban hasi e kosnan bon pa malu. Tin bia ora mi papia kosnan aki, nan ta bisa mi no, pero e malu, malu no mester resaltá. Pero nos ta bisa. Express anto. Ban hasi e kosnan bon express. Pa express. Ban hasi nan bon. Anto ora nos ta mira e resultado. E resultado mester ta bon. Nos tin ku kibra e kadenanan di pasado. Nos tin ku koregí, drecha e kosnan malu i negativo. Nos tin ku hasi bon ku otro. Hasi ku otro loke bo ke pa e otro hasi ku bo. No preokupá ku nada. No wòri kiko e otro hasi. Abo sòru pa hasi loke abo tin ku hasi. Anto ora bo hasi loke bo tin ku hasi, e otro mira ku bo ta hasiendo e kosnan bon, e tambe lo por kana den e mesun kaminda bon ku abo ta kanando aden. Anto aki mi ta kòrda mi amigunan. Mi tabata bisa mi amigunan, òf nan tabata bisa mi, Bo kambia! Bo kambia! Pasobra mi a konosé Kristu. Anto mi tabata bisa nan, Kaminda bosnan ta, ami tabata. Kaminda mi ta awor aki, bosnan no konosé. Bin aki banda kaminda mi ta pa konosé Kiko ami ta eksperensiando i bo tambe lo kana den e bon meskos ku ami ta kanando den bon. Pero algun di nan ta bisa, no, mi gusta mi karnaval, mi gusta mi serbes, mi gusta. Ok, un dia, un dia bo tambe ta yega si bo ke. Meskos ku ami a yega, abo tambe lo por yega. Pasobra kaminda mi ta awor aki, mi no tin preokupashon, mi no tin problema, mi no mi no falta nada. En bèrdat, preisnan ta subi den merkado, pero mi tin ku hasi ku loke mi tin. Hasi ku loke mi tin, kremenchá aki, kremenchá ei, pero no preokupá pa nada. Pasobra ora bo preokupá, e ora bo ta haña strès, e ora bo ta haña malesa, e ora bo ta haña enfermedat, e ora bo ta haña tur kos malu. Pero si bo biba liber, bo ta biba felis. Si bo biba liber, sin preokupashon, sin wòri ku e kosnan malu ku ta pasa rònt di bo, anto e ora bo ta mira kon dushi e bida lo ta. Esei ta fe i speransa ku mi ke hinka, mi ke hinka den abo. Pa bo tuma bèk e felisidat ku bo ta karesé. Pa bo tuma bèk e libertat ku bo ta karesé. Pa bo tuma bèk e direkshon, e bon direkshon pa bo sigui bai dilanti den bon. Esei mi kere trese pa e parti di e fe i speransa. Rudelania Cueto, buenas noches y saludos allá en Dominicana. Pues esei ta e mensahe den e programa aki awe. I si bo a like, si bo ta haña ta bon, pas'ele pa otro, pa otronan tambe por kana den e direkshon bon. Anto ora nos tur ta kanando den e bon direkshon, ku e baranka ku nos a plant, ku nos a pone, e fundeshi ku nos a pone ku ta amor pa otro, union bou di otro, nos tur lo biba felis i kontentu huntu ku otro den amor. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso i nos ta keda te otro siman. Ah, loke nos nos a lubidá, ku riba djadumingu atardi mitar di kuater pa seis or nos tin enkuentronan ku abo tambe por yega. Bo tambe por yega, bo tambe por partisipá, bo tambe por asistí. Bini ku bo idea, bo bo pensamentu, bo opinion, pasobra nos ta trahando riba proyektonan kaminda e speransa i fe lo mester bini bèk, kaminda nos mester biba na drechi. Nos ta pensa riba koho, nos no ta pensa riba covid, nos ta nos no ta pensa riba bakuna, nos ta pensa riba nada malu. Nos ta pensa riba kon nos mester biba pa nos por biba na drechi. No sinta ta hasi nada, no yora sin ta hasi nada, no baha kabes sin ta hasi nada. No! Hasiendo algu ku nos ta gusta, ku nos ta pashoná p'e, pa nos por logra, pa nos por biba na drechi. Te otro siman, ku Dios su boluntat. Ku e pas di Señor sea ku keda ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora.